Aleluya. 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 Oh, aleluya. Merci, Jésus. Aleluya. Salut le peuple de Dieu dans le nom de Jésus. Ou finn bien fer, ou finn konekte à ce live, à cette réunion d'enseignement. Parski laparol de Dieu pou fer nou dibien. Nou pou konpran se swar seki Bondie atann de nou. Kinport bann sirkonstans, kouma nou bizin esper an Dieu, atann de Dieu. Apiy nou mem lor Dieu. Aleluya. Nou pou dir, Seigneur, mersi pou to parol. Oh, mersi, Papa, pou to parol. Mersi parski to parol pou fer nou dibien. Aleluya. Kinport lasirkonstans, kinport obstak, sitiasion dan ki nou ete, to parol kan li rantre, to parol li amenn lape. Aleluya. Mo dir twa mersi pou to parol ki pou amenn lape dan bann lakaz, dan bann leker, dan bann fami. Bann kikenn ki mem pankor konn twa. Me Seigneur, to parol pou rantre, pou fer dibien dan bann leker, bann leker ki troub, bann lavi ki troub. Seigneur, to parol li rantre, li apeze, li kalme. Wi, Seigneur, to parol, nou dir twa mersi se swar. Aleluya. Mem si lamer la vinn pli move, mo napa per, parski Zezi fidel. Mem si divan la soufle pli for, mo napa per, parski Zezi fidel. Ansam avek mwa, aleluya. Mem si lamer la vinn pli move, mo napa per, parski Zezi fidel. Mem si divan la soufle pli for, mo napa per, mo napa per, parski Zezi fidel. Zezi, to fidel, to pa'nn deles mwa, malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir. Zezi, Zezi, to fidel, to pa'nn deles mwa, malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir. Nou repran se san avek fwa. Alelouya. Mem si lamer la vinn pli move, oh, mo napa per, parski Zezi fidel. Oh. Mem si divan la soufle pli for, oh, mo napa per, parski Zezi fidel. Zezi, to fidel, to pa'nn les mwa, malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir, Zezi, Zezi, to fidel, to pa'nn les mwa, malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir. Wi, Segner, alelouya. Mo kone to pe azir, Segner. Pe inport, Segner, alelouya, bann sitiasion kouma nou finn antann, Segner. Mo kone to pe azir, Segner. Papa Seles, nou pa pe zis sant bann san, bann parol. Me Segner, nou pe dir bann parol ki vivan, Segner. Wi, Segner Zezi, to avek nou. To pe azir, Segner. To pe azir dan bann gran dimansion, bann dimansion de glwar, de viktwar, de pwisans, Segner. Mem divan la paret pe soufle pli for. Mem lamer la paret pe azite. Me kan nou met konfians lor to parol, Segner, alelouya, nou kone, Segner, alelouya, se twa ki kalme, Papa. Segner, to parol li vivan. Laparol de Die, li korize, li konvink. To parol, Segner, li aktif dan nou lekor e nou lam. Segner, to parol li vivan, Segner. To parol de vi. Nou loue twa, Segner, ki to parol li fer nou dibien, Segner. Nou krwar dan twa, nou krwar dan seki to dir. To enn Die ki fer nou dibien. Alelouya. To fer nou dibien, Segner. Se vre, nou kapav pas dan bann moman difisil. Se vre ki devan nou, nou kapav trouv bann moman ki rod trouble nou. Me Segner, to parol, alelouya, to tir nou ladan, Segner. To tir nou ladan, Segner, nou sorti plis ki vinker, Papa. Alelouya, alelouya, alelouya. Mersi, Papa Seles. Alelouya. Amen. Mo le salie zot tou dan le nom de Jésus, la famille de Dieu, le peuple de Dieu, bann koleg, bann fami, bann nouvo, bann nouvel. E tou bann dimoun ki pe ekout nou se swar, nou le salie zot tou dan le nom de Jésus. Mo remersie ou pou ki se swar ou finn trouv sa video la, sa live la, e sa finn interes ou pou konekte dan sa live la se swar. Seki mo demann ou, ekout sa mesaz la ziska lafin, parski mo pe montre ou ki sa Bondie la li ena pou mwa avek ou. Die finn rezerv bann bon kiksoz, kouma toultan nou finn tande. Die finn rezerv pou fer ou dibien. E mo kontan sa kantik ki nou fek sante. Li dir, divan lamer kapav paret move, divan pe soufle, pe rod amenn bann ver bann destriksion. Me enn zafer ki dan sa san la ki tre, tre for. Mo kone to pe azir. Waw, siper se san. Mo kone to pe azir. Kone to pe azir vedir mo ena konfians. Kone to pe azir vedir mo'nn konfie momem a Die, pe inport. Mo pou demann ou, sak kikenn individielman plito, ki pe ekout sa mesaz la, li kapav ant fami, mo pou demann ou, ekoute sak parol ki nou pou ansegn ou seswar. Ou kapav pe fer fas a enn sitiasion, enn moman difisil, me sa Bondie ki mo servi, sa Bondie ki nou servi, se enn Die ki fidel. E azordi, mo pou touzour dir Bondie mersi pou lagras ki li finn donn mwa pou partaz so parol. Se enn gras, pep de Die. Mo pe kapav partaz laparol de Die. Mo vreman fier ki mo servi enn Bondie ki vivan, enn Bondie ki kapav azir dan ou lavi e dan mo lavi. E mo pe kapav azordi partaz ou so parol. Biensir, de tou mo leker, mo pou remersie le paster Narsou. Mo pa dir li par tradision, mo pa dir li parski mo bizin dir li. Me sak fwa ki mo mont lor sa lestrad la, mo pe gagn lokazion pou partaz laparol parski le paster finn donn mwa sa lokazion la, le prezidan. Mo le remersie li de tou mo leker. Li pa Moris, li a Rodrig pou konsernan legliz. E li finn met tou so konfians lor mwa pou mo kapav partaz laparol de Die. Mersi ankor enn fwa pou sak kikenn ki pe konekte. Zot kone, pep de Die, lafami de Die. Semenn dernie, le paster Narsou, li ti koz lor Mart, Mart, kifer to inkiete, kifer to azite pou boukou de soz, dan Lik 10, verse 41. Li ti montre nou ke linkietid, li pa vinn de Die. Li ti montre nou sa diferans ant Mart e Mari. Me azordi, pep de Die, mo krwar ou finn trouve lor nou poster Ezai 30, verse 15. C'est ainsi a parlé le Seigneur. Mo kontan ki li koumanse pou dir, car ainsi a parlé le Seigneur. Die ki nou servi, le Seigneur ki nou servi, li koze. Se vre ki nou, bann imin, dan nou lapriyer, nou koz boukou de parol. Me li inportan ki ou konpran ki Bondie osi, li kapav koz avek ou. C'est ainsi, car ainsi a parlé le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël, c'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Kouma ou finn trouve lor nou poster, c'est dans le calme et la confiance qui sera votre force. Se vre, pep de Die, ki nou fer fas bann sitiasion, bann moman difisil. Kouma nou abitie dir, sitiasion la, li kapav paret enn montagn. Li kapav paret gran. Ou kapav pe fer fas mem lamaladi. Li kapav paret enn troub dan ou fami, dan ou travay. Parfwa nou tann bann personn dir, ou pa kone kalite dezord ena, kalite problem ena. Me laparol de Die, mo exort ou se swar avek lamour di Segner, ki lekalm e konfians li pou to lafors. Li bien inportan, pep di Segner, mo bann frer, mo bann ser, ki nou konpran kontex de se verse. Ou kapav finn trouv Ezai 30, verse 15, li dir sa bann parol la. Me mo le montre ou dan ki kontex ki Bondie ti donn sa parol la. Bann kikenn ki konn laparol de Die, mo krwar ki zot konn Juda. Juda ti elwagne de Die. Elwagne de Die. Sa nou kone ki bann kikenn ki elwagne de Die, se bann kikenn ki pe les lennmi detrir. Les, koumadir, pe ouver enn laport o diab pou atake. Juda ti elwagne de Die. E osi ti ena lennmi ki ti pe pwint li ledwa, ki ti pe akiz li. Kan ou elwagne de Die, ou pou santi ou koupab. Kan ou elwagne de Die, lediab ki lennmi, li pou akiz twa, li pou pwint twa ledwa. E osi nou trouv bann reaksion ki tre bizar. Nou trouv lepep Izrael ki pe retourn zot regar lor Lezip. E Lezip, li reprezant lepase. Li vreman etonan, pep de Die, ki Izrael pe dir, lepep Izrael pe dir, se Lezip ki zot sover. E dan sa lokazion la, avan ki mo donn plis explikasion lor seki mo'nn dir zot, Lezip ki reprezant lepase. Enn dimoun ki pena konfians, enn dimoun ki elwagne de Die, li lwin avek Bondie, li kapav retourn dan so pase negatif. Sa se enn mesaz an limem. Me nou pa pe koz lor la. Enn dimoun ki elwagne de Die, se enn dimoun ki pa pou dan lekalm. Enn dimoun ki pou azite. Souvan defwa nou trouv bann personn, akoz enn mank de kiksoz e de sekirite, li rod retourn dan lepase, ki kapav reprezant Lezip. Kouma nou finn dir. Me akoz samem ki Bondie finn dir zot, res dan lekalm, res dan konfians, se sa to lafors. Me dan sa mem verse la, li dir, verse 15, dernie lalinn. Mais vous ne l'avez pas voulu. Bann-la finn plis inkiete, azite, tourn zot regar ver lepase. Juda ki finn elwagne de Die, ki pe les lennmi pwint ledwa lor li, Die finn propoz zot kiksoz. Ki finn propoz zot? Kouma zot kapav sorti ladan? Finn donn zot enn solision. Ki sa solision la, mo frer, mo ser? C'est le calme et la confiance. Se to lafors. Me, zot pa finn aksepte sa. Mo ti a kontan ki ou konpran zafer. Ki Die pe propoz twa kiksoz azordi. Pe donn twa enn solision pou sorti ladan. Pou sorti dan bann riz di diab. Pou sorti dan malediksion. Pou sorti dan bann travay sorseri. Pou sorti dan mepri. Pou sorti dan sa leta dam de tristes. Res dan lekalm e met konfians dan Bondie. Sa pou vinn to lafors. Lekalm ki vedir, se enn lape interyer. Se vre, ou kapav pe fer fas sa sitiasion la, me ou ena enn lape. Ki dimoun ki ena lape? Se sa dimoun ki met konfians. Dan ki ou met konfians? Azordi, bann imin, zot met konfians dan tou kiksoz. Zot kapav met konfians dan enn obze. Zot kapav met konfians lor zot patron. Zot kapav met plis konfians lor, mo pa kone mwa. Kan ou ena enn lape interyer, ou met konfians dan Bondie. Konfians ki vedir, se enn sekirite exteryer. Lekalm vedir mo ena enn lape interyer. Konfians vedir mo ena enn sekirite exteryer. Mo met konfians dan Bondie. E get ki li dir. Si to gard to kalm, to gard konfians, se sa ki pou vinn to lafors. E kan mo get enn tipe definision de lafors, se kapab de sirmonte. Mo krwar, pep de Die, ki nou anvi sirmont bann sitiasion. Me Die oule nou gagn sa lafors sa. Sa pa pou depann ki nom ou ete. Sa pa pou depann ki groser ou ete. Sa pa pou depann ki longer ou ete. Me Labib montre mwa ou zis gard lape interyer e met konfians dan Bondie. Azordi, seki apel kalm, nou trouv li tre, tre rar. Seki apel lape, nou pa tro trouve. Azordi, nou trouv plis lager, linkietid. Bann dimoun per de zot lavenir. Bann personn ki pas letan strese. Kouma nou dir, zot lam malad. Nou trouv bann dimoun pa vreman for. Tris, tris. Zot tris. Sa se bann kiksoz ki kont lekalm. Bann dimoun azite. Pa kone ki pou fer. Me Die so plan, se ki mwa avek ou, nou sers sa Die la. Nou met konfians an Die. Nou pa fer kouma sa pep ki pe retourn ver lepase negatif. Nou pa vinn kouma sa bann kikenn ki pe doute. Nepli kone ki pou fer. Non, pep de Die. Labib montre nou ki dan dernie tan, nou pou trouv seki nou pe trouve la, nou pou trouv plis ankor ki so negatif. Me nou, bann anfan de Die, bann dimoun ki met konfians an Die, nou bizin res dan lape interyer, dan sa kalm la. E sa ki Bondie propoz ou, propoz mwa avek ou azordi. Nou pou ouver nou Labib dan Matie 8, verse 24. Mo le dir ou azordi ki mo pa pe dir ou kiksoz de nouvo pou bann kikenn ki deza konn Kris. Ou kapav finn, ou konn sa verse la. Me mo ti a kontan rapel ou mem ki Bondie finn rezerve pou mwa avek ou. Matie 8, verse 24, li montre nou, "Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête." Mo krwar ki enn tanpet lor lamer, se pa kiksoz nouvo pou ou. Ou bizin trouve dan bann fim. Petet ki bann kikenn ena ki finn, mo pa kone mwa. Zot deza trouv lamer move, kouma nou abitie dir. Il s'éleva sur la mer une si grande tempête. Tanpet la deza tanpet mem. Tanpet la deza pa bon mem. Une si grande tempête. Le kontrer de kalm, se tanpet. Sa nou kone ki tanpet, li la pou detrir. Li la pou amenn dezord. Que la barque était couverte par les flots. Ti ena bann disip ki ti dan sa bark la, ki ti dan sa bato la. E osi ti ena Zezi. Ariv enn moman, nou trouv tanpet, une si grande tempête, ki mem sa tanpet la pe koumans rant dan sa bark la. Bann delo pe koumans pran kontrol, kouma nou dir. Souvan defwa dan bann sitiasion, kan ou pa met konfians dan Bondie, kan ou pa gard ou dan le kalm, ou pou trouv sitiasion la ki rod pran kontrol, ki rod trouble ou. Dan sa bark la, nou trouv bann flo pe rantre. Li pe kouver. Et lui, il dormait. Imazinn ou dan enn tanpet. Imazinn ou ki sa bato la, sa bark la, mo pa krwar ki li pe ale korekteman. Li pe azite. Me Zezi ki pe fer? Li pe dormi. Zezi pe dormi. Sa an pasan. Mo pa finn ekrir li, me mo krwar mo bizin dir li. Parski Die oule, li kapav konsern sertenn personn. Kan ena enn tanpet dan ou lavi, kan ena enn sitiasion, souvan defwa, dimoun la, li pa kapav dormi. Li pena sa lape interyer. Li pa dormi, li reflesi, li get plafon. Li pe atann kan ler pase. Kan pou ariv gramatin, li pa kapav dormi. Li inkiete, li azite. So leker bat for. Li pa kone ki pou fer. Li pa kapav dormi. Mo le dir ou enn zafer, sa se an pasan mo pe dir ou sa. Si ou ladan ki ou fer fas sa sitiasion la, akoz linkietid, mo le dir ou enn zafer, Labib montre mwa ki Bondie finn rezerv pou mwa avek ou enn somey ki dou e pezib. Pezib ve dir lape. Ou dormi bien. Si ou pe fer fas sa sitiasion la, kot ou pa kapav dormi aswar, koz avek Bondie. Napa ezite. Napa pronons bann parol negatif. Mo konfese o nom de Zezi Kris. Pe inport bann kikenn ki fer fas, ki pa kapav dormi aswar, akoz linkietid, akoz bann sitiasion, bann moman difisil, mo konfese ki sa bann dimoun la, apartir azordi mem, zot gagn somey ki dou e pezib, o nom de Zezi. Zezi pe dormi. Les disciples s'étant approchés, zot finn dir Zezi, "Réveille-toi." Zot finn apros ver li pou dir Zezi leve. E zot finn dir, "Seigneur, sauve-nous." E deziem kiksoz ki pa tro zoli. Zot dir, "Sauve-nous, parski nou pe al mor." Get zot deklarasion. Get zot parol enn kou, mo frer, mo ser. Sa mem disip ki finn trouv mirak. Sa mem disip ki finn trouv mirak avek Zezi. Sa mem disip, e ou la, ou dan sa bark la, ena Zezi la, pa pou ena mirak? E pa zis sa, zot dir, "Seigneur, sauve-nous." Zot pe panike, zot nepli kone ki pou fer, zot nepli dan kalm la. E zot dir, "Nous périssons." Zot pronons ki nou pe al mor. E ou la? Souvan defwa dan bann moman difisil, kan tanpet, ou koumans pronons, "E mo krwar fini aster. E mo krwar la, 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 pena solision. La, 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 lennmi pli for. La, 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 banna pli for." Se bann parol ki nou pe dir. Dimans, nou finn koz enn tipe lor kouma nou bizin deklar lavi. Nous périssons. Et il leur dit, get Zezi ki dir. Zezi pa dir zot, to kone, bann disip, zot pa trouve mo pe dormi? Ah, zot pe lev mwa parski zot kone zis mo tousel kapav fer sa. Ah, zot bien fer. Il leur dit, "Pourquoi avez-vous peur?" Premie zafer. Dan tanpet, se laper ki vini. Eski zot la mem? Dan tanpet, se laper ki vini. Me kan ou met ou konfians dan Bondie, se lekalm ki vini. Kifer to finn per? Kifer zot finn gagn per? Gens de peu de foi. Zot pa ti ena konfians. Sannla kone ki ena per, plis ena dout. Me Bondie pa le sa, li. Zezi pa le sa. Li le kalm e konfians. Pourkwa zot pe gagn per? Pourkwa zot ena tigit lafwa? Alors Jésus se leva, li menas levan e lamer. Lotorite de Zezi. Zezi ti atann ki sa bann disip la, zot fer parey. Zot menas levan e zot ti pare, zot dir, zot kalme. Il eut, ki ti arive, enn gran kalm. Tanpet menas levan e lamer, ki'nn arive, ki rezilta? Enn gran kalm. Banna finn etone, et cetera, et cetera, et cetera. Banna finn mem dir, "Ay, divan, lamer obeir Zezi." Kapav kan ou pe get sa, ou pe poz ou lakestion, be, mo pa ti lor bato. Dan tanpet, mo dan mo lakaz, kan ena siklonn, kaskat, mo dan mo lakaz. Mo dan mo konfor. Mo pa pe dir ou sa. Kan ou dan bann tanpet, kan ou dan moman difisil, kouma ou reazir? Eski se laper? Eski ou ena tigit lafwa? Swa ou enn kikenn ki ena lape, ou ena konfians. Mo frer, mo ser, dayer, Labib montre mwa avek ou ki li finn donn nou lotorite. Nou osi parey o nom de Zezi. Enn demon fatig ou, sitiasion la, li la, o nom de Zezi, sa bann kiksoz la bizin sanze. Ou ena sa lotorite la. Ki pou ena apre sa? Enn gran kalm. La kot an se moman ena enn azitasion, la kot ena bann panse ki pe okip ou, pou bizin ena rezilta dan enn gran kalm. Mo ti a kontan ki ou dir sa avek lafwa, mem si ou enn nouvo, ou enn nouvel. Dir, dan mo lavi, mo kapav pe fer fas bann sitiasion, me kan mo met konfians dan Zezi, mo gard mo kalm, mo met konfians dan Zezi, rezilta pou ena enn gran kalm. Alelouya, alelouya, alelouya. Nou get enn deziem moman ankor. Matie 14, verse 24. Alelouya. Mo ti a kontan ki kontign konsantre seki nou pe dir. Se bann parol ki pou ed mwa avek ou. Matie 14, verse 22, li dir nou, osito apre, li obliz bann disip a monte dan labark, ankor parey, e a pase avan li de lot kote, pandan ki li pe, Zezi ki pe fer, li pe dir lafoul, ale. E lafoul finn ekout enn parol, finn trouv miltiplikasion de pin. Me li dir bann disip, zot kone, mont touzour dan sa bark la e al de lot kote. Ki Zezi pe fer anmemtan, li pe get lafoul. A, Zezi la ena konpasion, mo frer, mo ser. Li ena konpasion. Li pe veye ki lafoul retourn dan zot lakaz, retourn bien. Amen. Li dir bann disip, al touzour. Kan li fini ranvway bannla, li mont sur la montagne pou priye alekar, et cetera. Et comme le soir était venu, il était là seul. Get sa. Zezi inn al priye tousel. Mo le dir ou enn zafer ki ou kapav tousel dan lapriyer. Li paret ou tousel dan lapriyer. Me sa ler la, ena Bondie ki avek ou. Ena bann anz ki avek ou. Ou ena Lesintespri. Ou kapav tousel dan ou lasam, ou pe konfese, Segner, to kone twa. To kone twa, me ou pa tousel. La barque était, la barque, sorry, déjà au milieu de la mer, était battue par des flots et le vent était contraire. Parey, nou trouv enn lot sitiasion ki inpe similer, hein. Bann flo, nou trouv divan kontrer. Kan divan kontrer pe rod bat dan ou lakaz, dan ou lavi, ou ena Zezi avek ou. Taler la nou trouv Zezi dan bato. Mo le dir ou enn zafer, kan Zezi dan ou lavi, dan ou bato, misie, mo pena bato. Se vre, ou pena bato. Pran ou lavi kouma enn bato ki pe navige, ki pe al dan bann destinasion ki Die finn rezerve pou ou. Divan kontrer. Mais à la quatrième veille de la nuit, ver 3 er, 6 er dimatin, Zezi ki finn fer, li al ver bannla. Li finn mars sur la mer. Kan ledisip finn trouv, imazinn ou, ekout mwa bien, seki mo'nn konpran sa, dan sa pasaz la, seki bann disip, ankor enn fwa, pe per divan. Ankor enn fwa, pe les sa divan la kontrol zot. Zezi al ver zot. Pena kalm la, hein? Quand les disciples le virent marcher sur la mer, ils furent troublés. Sa divan la, li fini inflians zot lafwa. Sa divan la, li fini rant dan zot lavi. Zezi pe al ver zot si zot pa pe kone. Konbien de fwa ki Bondie pe ouver bann laport? Konbien de fwa Bondie pe koz avek twa, me akoz to pe trouble, akoz to pe inkiete, to pa pe kone lavwa Bondie mem sa. Bondie pe koz avek twa. Zot finn trouble e zot dir, "C'est un fantôme." Enn zafer ki mo pa kontan. Sa de moman la, nou trouv bann disip, zot dir bann parol for. Zot dir, Taler la zot dir, ki zot dir? Nou pe al mor. Aster la zot pe dir, fantom sa. E ou la? Ki vedir, zot pe per seki ena devan zot. Komie de fwa ki nou per seki nou trouve? Bann-la finn koumans trouble e dir se enn fantom. E pa zis sa, dan zot frayer, sannla kone ki zot finn gagn laper extrem, extrem, extraordiner, bizin dir. Sa frayer la koumans pran kontrol. Dan zot frayer, ki zot dir? Zot pous bann kri, li dir de kri. Pa kone ki zot ti pe dir. Ki zot ti pe kriye, zot mem zot kone. Kan laper pe kontrole, se pa lekalm. Kan laper pe kontrole, se pa konfians. Me sa ler la, pous bann kri. Mo sir ki dan zot bann kri, zot pe kontign dir bann move kiksoz. Zot dakor avek mwa? Mo sir zot dakor. Zot pa pe pous bann kri pou dir, "Segner, to pe tir nou ladan." Se bann parol negatif. Mo sir dan zot bann kri. Jésus leur dit aussitôt, "Rassure-toi, rasir zot, se mwa, e na pa per." Mo le dir ou enn zafer ki Bondie, ki Zezi, li rasir twa azordi. Waw, letan pe pase. Waw, letan pe pase. Rasir twa, mo frer, mo ser, ki na pa per parski Zezi avek twa. Gard to kalm e met to konfians. Pier reponn a Zezi e dir, "Zezi, si twa sa, Segner, ordonn ki mo vinn ver twa sir lezo." Extraordiner seki pe arive ankor. E Zezi dir li, "Vini, vini." Sannla kone vini, se enn invitasion. Mo pe dir twa, vini. Vini. Mo invit twa pou vini. Mo invit twa zordi pou vini. Pier sorti dan sa bark la. Pier sorti dan sa bato la. Pier koumans aktiv. Fek la, la, samem pe pous bann kri. Samem bann kikenn ki pe per. Pier dir, "Be les mo get enn kou. Mo aktiv mo lafwa. Si twa sa, ki mo kapav vini mo osi." E Zezi dir li, "Vini." Li sorti, mo le dir ou enn zafer, fer bann aksion. Mem dan bann moman difisil, sorti dan sa moman de tristes sa. Mo exort twa, mo frer, sorti ladan. Sorti. Sorti dan sa sitiasion la. Sorti dan tristes, koumans aksepte lazwa. Sorti. E li koumans mars lor sa delo la pou al ver Zezi. Sorti e al ver Zezi, mo frer, mo ser. Aksepte seki li pe dir. Me get ki arive. Plizier fwa nou pran bann desizion, me pa bann rezolision. Rezolision ve dir enn desizion ferm. Pe inport, mo pou ale mwa. Pe inport, mo pou touzour fidel avek sa Bondie la. Pier koumanse sorti ale. Mais voyant que le vent était fort, il eut peur. Pier, to pe al ver Zezi. Zezi, to pe mars lor delo, ena tanpet, ena divan, ena tou la, la. Zezi lamem. To pe fixe. Mo kontan ki li dir li pe al ver Zezi. Li pa pe al enn lot plas. Li dir, "Mo, bon, se mo retourn laba." Li dir, "Mo al ver Zezi." Kan li pe al ver Zezi, voyant, sannla kone ki nou lizie inportan kan nou pe atann enn mirak. Parfwa, seki nou trouve, li rod inflians nou lafwa. Nou trouve sitiasion la lamem. Nou trouv lekor la ankor parey. Nou trouv rapor la paret negatif. Nou trouv kont, nou labank, nou account, li paret tigit. Nou trouv, mo pa kone mwa, sitiasion sitiasion la o nivo nou regar, li paret pa pe sanze. Mo pa kone mwa, pep de Dieu. Voyant que le vent était fort, il eut peur. Seki nou trouve parfwa amenn ver laper. Ki arive? Samem delo ki li ti pe marse, samem delo ki ti anba li la, samem ki ti ena kontrol, li ti pe marse, samem delo la, li koumans rant ladan. Mo frer, mo ser, kan li rant ladan, se sa delo la ki pe kontrole mintnan. Li ti ena pouvwar pou kontrole, parski li ti fixe so regar lor Zezi. Mintnan, kan li get divan, ay, divan, ayo, mo koumans per, li koumans, se delo ki pran an me. Kan ou per, se ou sitiasion ki pou kontrol ou. Ki arive, pep de Dieu? Li koumans kriye, "Seigneur, sauve-moi." Osito Zezi etandi lame, li trap Pier. Ki li redir ankor? "Homme de peu de foi, kifer to finn doute?" Koumadir, les mo kontign seki Zezi kapav dir li. Me Pier, mo'nn dir twa vini. Taler la zot ti krwar enn fantom sa. Ale twa dan tou sa bann disip la, to dir, be non, mo krwar Zezi mem sa. To'nn vini. Lekontrer, to pe anvi mars lor delo, kan ena tanpet, kan ena divan, to'nn dir, si mo kapav, mo mars lor sa delo la. Mo'nn dir twa wi, vini. To'nn vini, to'nn koumans marse. Aster, to get divan, to koule. Me kifer to ena tigit lafwa? Kifer to'nn doute? Kifer? Kifer? Pier, kifer to'nn doute? Kan nou dir nou persevere, pep de Dieu, ziska lafin, tan ki nou pa gagn sa mirak la, nou pou kontign gard konfians. Nou gard sa lape la, pep de Dieu. Nou gard sa kalm la. Nou gard sa konfians la. Se samem to lafors. Si Pier ti konpran sa, sa ler la li kalme limem. Sa ler la li met konfians dan sa Zezi la. Mo sir ki li ti pou kontign marse. Kapav nou ti pou trouv enn lot Enn lot kiksoz ki ti pou arive. Ceux qui étaient dans la barque, zot finn prosterne devan Zezi e zot finn dir, "E, tomem veritab, le Fils de Dieu. Wi, to vre twa, to vre twa." Akoz samem ki mem kan nou pou sorti, kan nou pou sorti dan bann sitiasion, kan nou pou sorti plis ke vinker, nou pou kontign dir, nou servi enn gran Bondie. Mo ti a kontan parski souvan defwa kan nou reget bann mesaz, nou trouv bann comments. Mo ti a kontan zot fer enn akt de fwa. Ekrir, "Mo Bondie, li vivan. Mo Bondie, li vre." Ou pa pe zis dir sa, ki li vinn reelman dan ou lavi. Alelouya! Alelouya! Sorti dan sa leta dam ki ou ete. Mo taler la, mo dir li koumadir, kouma sa bark la, sorti ladan. Dan sa leta dam ki ou pe fer fas. Mo pa kone mwa, sorti dan sa izole la. Mo pa kone kifer mo pe dir sa. Ou pe izol ou dan lakaz. Ou pa le koz ar personn. Ou pa le koz ar ou paran. Ou pe izol ou. Me ou pe ekout sa mesaz la. Sorti ladan! Sorti dan sa leta de per! Sorti dan sa leta de dekourazman! Ou ki pa kapav pe fer fas dekourazman, sorti dan sa leta la! Sorti! E vinn ver Zezi. Mo Bondie, li fidel. Mo Bondie, li fidel. Ezai 43, verse 1er. Li dir, "Ne crains rien. Rien, c'est rien du tout. Car je te rachète, je t'appelle par ton nom. Tu es à moi." Wow. Dimans, nou ti dir enn ti bout ki nou lavi, li pa pou nou. Get sa verse la ki dir, pa viv dan linkietid, pa viv dan lakrint, parski mo finn apel twa par to nom. Pe inport kouma ou apele, sa Bondie la finn apel twa. Li konn to nom. Enn fwa ti ena kikenn dan Labib ki apel Zase. Li ti anvi kone kisannla sa Zezi la. E li ti tre peti de tay. Li mont lor enn pie pou li kapav trouv Zezi pase. Zezi vinn avek li, pa dir li peti bonom. Pa dir li, "Ey." Parfwa kan nou pa konn enn kikenn so nom, nou dir li, "Ey, ey, to kapav vinn la?" Non. Li dir li Zase, parski li konn so nom. Met to nom ladan, Zezi konn to nom. To apartenir a Die. E dir, mem si to pas par lezo, mo pou avek twa. Verse 2, li dir sa. Bann flev pa pou rekouvrir antierman lor twa. Napa inkiete. Sa verse la, mo sir ki ou konn sa, li Filipien 4, verse 6. Li dir, napa inkiete de rien. Me dan tou kitsoz, fer konet vo bezwin a Die par de priyer, et cetera, et cetera. E lape de Die, le calme, lape de Die, ki sirpas tou lintelizans, li pou gard to leker e to panse zis lor Zezi la. Mo frer, mo ser, linkietid pou fer ou azite. Me le kalm, li pou permet viktwar apre viktwar. Se ou lafors sa. Som 46, verse 11. Get ki li dir. Li dir, arete. Si dan ou lakaz, ou kapav dir li, dir li, arete. Si dan ou leker, ou bizin dir li, arete. Stop! Ki seswar nou pran bann desizion kont sa sitiasion ki pe rod trouble ou la? E koumans dir, stop o nom de Zezi. To arete o nom de Zezi. Maladi, to arete kontrol mo lavi e mo lam. O nom de Zezi. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Aret inkiete. Arete inkiete. Arete viv dan sa leta la. Bondie ki pe dir twa sa. Arete. Arete plore. Arete vers bann larm, bann larm de tristes. Arete. Sachez que je suis Dieu, le Seigneur pe dir ou. Se limem ki dominn sur les nations, ki dominn sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Alléluia. Arete. Arete. Pran enn desizion pou aret pran traka. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Alelouya. Nou pou get ansam, mo pe atann kan mo dir zot sa. Parski sa finn vinn enn revelasion pou mwa. E mo pe atann kan mo ariv la. 1 Samuel 13. Mo pou explik ou ki'nn arive ladan. Enn kikenn ki apel Saül. Li pa finn obzerv le komannman ke Leternel ti donn li. Lesegner finn ordonn klerman. Mo le ki ou konpran sa mo la, klerman. Bondie ti dir li ki bizin fer. Li dir Saül, lerwa Saül, atann larive de Samuel a Gilgal. Lesegner finn dir lerwa Saül klerman, li finn ordonn sa lerwa la, atann larive. du prophète Samuel à Gilgal. E le profet Samuel finn dir ki dan 7 zour, dan 7 zour, li pou arive. Tann mwa bien. E Bondie finn dir lerwa Saül, kan Samuel vini, to bizin fer enn sakrifis. Mo krwar li ase kler la. Zot pe konpran. Le profet Samuel, li bizin ofrir bann sakrifis e li finn donn bann instriksion. Me Die finn eprouv lobeisans de Saül. Li finn permet ki Samuel, le profet Samuel, li pa ariv dan 7 zour. Dan sa dele la, 7 zour la. Get ki arive. Dan sa 7 zour la, sa kone ki li pe atann premie zour. Li dir, "Mo krwar Samuel pou vini." Li pa trouv li vini, li dir, "Be mo krwar deziem zour." Ariv trwaziem, li pa trouve. Katriem, sinkiem, siziem, setiem, napa, li pa trouve mem. Get ki arive. Ki Bondie ti dir li? Atann Samuel vini. Misie li, apre 7 zour, li ena anvi fer so volonte. Lerwa Saül, verse 8, li dir li ranpli, li dezespwar. Li dezespere. Li nepli kone ki pou fer. Sa inn tro tous li, sa enn kout la. Dan so linkietid, sa ena kone ki pena kalm ladan la. Sa ena kone ki nepli ena konfians ladan. Verse 9, lerwa Saül, li finn deside pou limem ofrir sa sakrifis la, ki kontrerman a la parol de Dieu. Bondie pa ti dir li sa, ti dir li atann profet Samuel. 1 Samuel 13, verse 10, li montre nou. Alelouya. Mersi, Segner. 1 Samuel 13, verset 10. Comme il achevait d'offrir l'holocauste, voici Samuel finn arive. Le profet Samuel finn arive. Et Saül sortit devant de lui pou salie li. Pou lerwa Saül, kouma dir, nanye pa'nn arive la. Pe vinn dir li bonzour, to bien, kapav pe pran nouvel tou. Verse 11. Samuel dir li koumsa, ki to finn fer? Ki to finn fer? Saül répondit, to kone, mo finn trouv lepep pe disperse lwin de mwa. Li pe trouv lepep pe disperse. Sa pe koumans inkiet li. Li pa viv dan lekalm. Li nepli ena konfians. Premie zafer, get ki li dir la, li trouv lepep pe disperse lwin de mwa. Li ena enn santiman sa pep la, li. Li pe trouv sa pep la pe elwagne. Ki li pe fer? Li al kont laparol de Die. Deziem, me to pa finn ariv dan letan fixe, to ti dir 7 zour. To kone, ena enn zafer ki nou trouv sa de zour an zour. Kan enn dimoun, li kontrerman a laparol de Die, kan enn dimoun, li fayir, li kontan zet tor la lor lezot. Non, e akoz twa sa. E sa karakter la finn koumanse dan misie Adan sa. Sa madam ki to ti donn mwa la sa. Pa mwa, mwa. E vinn donn mwa sa. E wi, me se mwa, twa ki donn mwa madam la. Madam ki pou dir, serpan ki fer sa. La si parey, Saül, to finn fer kiksoz ki pa bizin la. Me to pa ti vinn dan letan ki bizin, twa. Li zet sa lor Samuel. Trwaziem kiksoz li dir, be le Filistin, bann la finn rasanble. E zot pe vinn kont mwa, me ki mo bizin fer? Sa la kone ki li pe fixe so regar lor seki li pe trouve. Li pe fixe so regar lor ki pe arive la. E li mem dir, "Me mo pa finn dir, mo pa finn sipliye Leternel. Mo pa finn sipliye Leternel. Mo pa finn trouv kouma dir bizin dir Bondie." To trouv Samuel pe tarde. Res dan lekalm e met konfians dan Bondie. Se sa ki pou vinn to lafors. To fixe to regar, ki li fixe so regar lor sa bann kestion ki mo'nn nome, mo'nn dir ou la. C'est alors que je suis. Alelouya. Li dir sa dan verse 12. C'est alors que je me suis fait violence. Ala li pe fer violans, li. Sa la kone kan ena violans, pena kalm la. Kan enn dimoun li pe fer violans, pena kalm la. Lekontrer, ena enn mo ki nou dir, "E al kalme li. E al kalme li. E li pe tro lager la. E li pe kalme li." Ena enn mo ki nou dir. Vedir kalme. Dan violans, pena kalme. Me ou ki bizin amenn kalme. Dan violans, ou kapav pran boukou desizion ki mal. Komie fwa dan violans nou trouv bann kikenn finn fer bann gaf. Parfwa dan bann violans, nou trouv mem bann dimoun finn fer bann krim. Apre sa, zot dir, "Ay, tro tar, li finn fer violans." Napa fer violans. E dan so violans, dan so koler, mo sir ki li ti pe extra an koler parski get so bann parol ki li pe dir. Dan so violans, li dir que j'ai offert l'holocauste. Ki Samuel dir li, to krwar? Verse 13. Li dir, "Saül, to finn azir kouma enn insanse, enn dimoun ki fou, enn dimoun ki pa reflesi, enn dimoun ki dan sitiasion li pe inkiete, li pou vinn kouma enn dimoun ki insanse, li pa pe kapav, li pou pran desizion, li pou fer bann gaf. Li pa pou kalme, li pa pou ena konfians, li pou fer bann gaf, li pou dekouraze." Ena mem bann dimoun finn fer bann gaf, finn al zet zot lekor. Mo frer, mo ser, nou vey bien ki dan lekalm e lakonfians ki pou nou lafors. E li dir ladan, kifer to finn azir kouma enn dimoun ki insanse e to pa finn obzerv ki zafer? Le commandement que l'Éternel ton Dieu t'avait donné. Bondie finn dir twa exakteman. To kone kan Bondie dir twa enn promes, kan Bondie dir twa ki bizin fer, pe inport tanpet, Bondie finn donn twa linstriksion, pe inport Samuel pe tarde, me Bondie dir twa. Bondie fini koz avek twa. Komie fwa Bondie fini koz avek twa? Bondie fini dir twa. Komie fwa, mo frer, mo ser, noumem nou finn pres laparol de Die, nou finn dir bann zafer. Nou finn koz lor seki Bondie finn dir o pep e nou osi parey. E apre sa, nou fer fas a enn sitiasion. Mo al rapel, mo dir, "Be Bondie ti fini koz avek mwa avan." Persevere dan lezeprev. Apre sa, kone kalite leprev mo finn pase? Dernieman, mo kouma ti koz la. La, mo dir, "Be Bondie ti koz avek mwa." Mo res dan lekalm, mo met konfians dan Bondie, mo sorti plis ke vinker, pep de Die. Parski Bondie ti fini donn mwa sa parol la pou koz, wi, avek lepep, me mwa avan. Mo'nn fini donn twa. E zot kone ki arive? Akoz li pa finn obzerv le komannman de Leternel, Samuel finn averti li. Ki pou arive? Be Bondie kapav ot sa pozision ki to ena kom rwa. Komie fwa bann desizion fer ou ver desann? Ou ti dan enn nivo, ou ti dan enn nivo kot ou ti ena lotorite, ou ti dan enn nivo kot ou ti pe kontan Bondie, ou ti pe servi Bondie, zis par enn desizion ou desann. Par enn desizion ou desann. Mo ti a kontan ki ou dir sa avek mwa. Mo res dan lekalm, mo met konfians dan Bondie e mo pou trouv laglwar Bondie. Alelouya, alelouya, alelouya. Dimans, mo ti koz lor la e mo trouv mwa ki mo bizin azout sa ankor azordi. Pa akoz mo pena nanye pou ekrir, se pa sa. Dayer, mo ena bann verse devan mwa ki nou pa pou kapav gete. Akoz letan. Zot rapel bann kikenn ki ti la dimans e ki pe ekoute lor YouTube osi, nou ti koz lor enn kikenn ki apel Elize. Elize tann dir ki ena enn larme ki kont li. Lennmi kont li. Larme ve dir boukou de personn ki kont li. So serviter dir Elize, "Be ki nou pou fer?" Get enn mo ki nou kontign dir azordi, ki nou pou fer? Ou tann enn nouvel, premie zafer ou dir, "Be ki nou bizin fer? Ki nou bizin fer la?" Ou tann enn parol ki dir ou dan ou travay, "Be to kone, la ena enn problem la, ki nou pou fer?" Sa se premie reaksion d'enn personn. Serviter la dir Elize, "Be ki nou pou fer?" Get Elize ki reponn li, dir li koumsa, "Pa per." Get so repons. Enn dimoun pe dir twa ki ena enn larme pe vini. Get ki li dir li, "Pa per." Serviter la pe dir, "Be ki nou pou fer?" Isi li dir, "Pa per." Mintnan, nou trouv ki, mo ti dir sa dimans, mo pou redir li ankor. Serviter la, li pa finn vreman ena lasirans seki Elize finn dir li, "Pa per. Pa per." Parfwa, nou trouv bann kikenn fer fas bann sitiasion, dir, "E, pa kas to latet. Pa per twa. Bondie avek twa." Li enn parol, li. Aster si dimoun la, li kontign inkiete, be li, ki pou arive? Elize dir Bondie. Mo dir Bondie, nou mete dan aster la, la, hein. E Bondie, Elize la, kouma li apele, serviter la, seki mo'nn dir li pa per, li pa pe, li pe kontign per. Bondie, ouver so lizie, fer li konpran sertenn kiksoz. A linstan ki Elize koz avek Bondie, a linstan nou trouv ki serviter la, li koumans trouv bann anz. Kifer Bondie finn montre li sa? Bondie finn montre li afin ki montre li ki bann anz pou protez zot. Se vre, nou kapav paret tousel, bann-la enn larme, me ena bann anz. Mo le dir ou enn zafer. Bondie li rasir twa. Bondie kapav, konbien fwa to gagn bann rev petet? Petet to santi enn lasirans ki, e, to pa tousel. Mo pe rapel sa la, hein? Mo pa finn ekrir sa. Sa zour ki mo tifi ti vinn omond, ki ti fini mor, ki dokter ti bizin tape, tape, tape. Pe tape, tape, tape. E mwa, sa ler la, kom mo, avan sa, mo pe kontan. Bann-la finn tir le bebe. Bizin fer enn premie etap, se tape. Mo pe kontan, mo pran mo portab, mo pe fier. Sa ler la, mo trouv enn azitasion. Zame mo pou bliye sa zour la. Enn azitasion ki, ena boukou dimoun, hein? Boukou dimoun dan sa lasal la. Ou trouv sa la pe al laba, ou trouv sa la pe bouz latet, ou pe trouv sa dokter la kit laba vinn isi, e mwa mo pa pe konpran ki pe arive. Mo trouv zot pe koz ant zot. E zot dan enn vetman pa koumsa la. Ena mask, ena bann kap, zot dan enn lot vetman. E mwa mo la, se pa enn lanvironnman ki mo abitie. Mo pa kapav koz avek mo madam. Mo zanfan ki, se vre, mo pe kontan. Bann-la tape, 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 tape. E mwa, mo pe pran portab, mo pe krwar ki tou paret korek. Me mo trouv enn azitasion. Mo tousel, mo pa kapav al la telefonn mo papa, mo pa kapav telefonn mo mama, mo pa kapav telefonn, mo pa kapav mem koz avek bann-la. Mo pa kapav, ki pe arive? Mo pa kapav intervenir, mo pa kapav sov mo zanfan, mo pa kapav fer nanye pou sa zanfan la. Sa ler la, mo gagn lafors, mo koumans priye. Mo tousel, ki solision la? Ki solision la, Nicolas? Se zis priye. Zis priye. Mo koumans parl an lang, mo koumans priye, mo koumans konfes lavi. Apre plizier tape, sa zanfan la koumans plore. Ouin! Anfin, pa koumsa. Alelouya. Kan mo explik sa, mo gagn extra frison. E Li koumans plore. E plizier dokter. E sa zour la, le dokter finn dir mo bann paran, sa zanfan la enn mirak. Mo'nn deza dir li dan legliz, me mo krwar dan live zame mo'nn dir li. E aster la, mo pe gagn sa panse la, mo pa kone kifer. Mo pe bizin dir sa. Se dan lekalm e konfians ki ti mo lafors sa ler la. Pa ti ena lekip, pa ti ena mo frer, pa ti ena mo ser, pa ti ena mo papa, pa ti ena mo mama, pa ti ena bofrer, pa ti ena boper, pa ti ena belmer, pa ti ena belser, pa ti ena personn ki mo kapav koze. Mo ti ena zis mo Bondie. E mo sir ki bann anz finn intervenir. E kelke semenn de sela, enn lot dokter ankor, li dir, "Ebe, sa zanfan la, se enn zanfan mirak, parski li'nn pase." Mo pe dir sa avek boukou de konpasion, ki mem ou paret tousel, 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 tousel dan sa lasal la. Lekalm e lakonfians, se ou lafors. Sa ler la, ou pe tann tou azitasion la, hein. Ou tann giling, ou tann galang, pe pran isi, pe pran laba, pe sey al rod tel zafer, mo pa kone mwa. Me sa ler la, mo Zezi ti avek mwa. Alelouya! Mo Zezi ti la e finn sov mo zanfan. E azordi, li ena 4 an. Anfin, pa azordi, me li ena 4 an. Mersi Segner pou to lagras, Papa. Mo le ki ou osi parey, ou gard sa konfians la. Ena boukou dexanp ki mo kapav donn ou ankor, kot mo ti bizin kalme, res dan lekalm. Ou kone seki mo pe prese azordi, mo papa, le paster Narsou. Dan ninport ki moman difisil mo finn pase, mem mo bann frer, mo ser, dan ninport ki moman difisil nou finn pase, mo frer, mo ser, zot la, isi la, zot temwin seki mo pe dir. Toultan papi finn dir enn zafer, res dan lesilans. Pa azir kouma lezot pe azir. Pa fer kouma lezot pe azir negativman. Li finn toultan dir, res trankil. E zot kone mo pou dir ou enn zafer, nou finn trouv viktwar apre viktwar, se kan nou res dan lekalm e dan konfians dan Bondie. Mo exort twa, mo frer, mo ser, pran desizion, pran desizion pou res konfians dan sa Bondie la. Nou ouver nou Labib, mo espere mo explik sa tre rapidman la. Dan 1 Rwa 17. Li montre nou ki Eli, verse 8, la parole de l'Éternel fut adressée en ces mots, e dir, Élie, lève-toi, va à Sarepta et demeure là-bas. Mo pou ordonn enn madam ki vev pou nouri twa. Li finn obeir, li finn leve, li finn ale. E laba, vremem, li finn trouv enn madam ki pe ramas dibwa. Li finn apel sa madam la, li dir, "Madam, rod enn tigit delo pou mwa, pou mo kapav bwar." E sa madam la finn obeir exakteman. E ou kone sa madam la kifer li pe rod dibwa, parski li ena zis samem pou, apre sa, li ena enn tigit delwil, li ena samem la, apre li pe mor. Me mo trouv enn karakter de set fam, de sa madam la. Eli, li pa kone li, li. Eli pa so frer sa, pa so fami sa. Sa ler la, ena enn sitiasion, zot dakor avek mwa? Eli pe dir koumsa, "Rod enn tigit delo pou mwa." Madam ti kapav dir, "Non, mo gard delo la pou mwa." Li obeir. Dan lekalm, to pou obeir Bondie. Li aporte. Apre sa, li reapel li ankor, li dir, "Amenn enn morso depin, sa enn kout la." Eli, li repondi, "L'Éternel ton Dieu est vivant." Waw. Get sa madam la so repons. Kot ena mankman, kot ena moman difisil, ou kone ki ou bizin dir? "Mo Bondie, li vivan." Get so konfesion de fwa. "L'Éternel ton Dieu est vivant." Get so konfesion. Li pa pligne, li pa dir nanye. L'Éternel, ton Dieu, est vivant. Li dir, mo pena nanye pou kwi, mo ena enn tigit lafarinn, mo ena enn tigit delwil. E mo pe ramas bann morso de bwa, mo pou rantre, mo pou rantre. Mo pou rantre, mo pou retourn laba dan mo lakaz ki pena nanye la. Mo pou prepar sela pou mwa e mon fis. Nou pou manze, apre nou pou mor. Eli, get ki dir li. Eli dir li koumsa, ne crains point, rentre toi. Pa per, pa inkiete, rantre. Me selman kan to rantre, get ki to fer. Prepar mwa dabor enn ti gato pou mwa. E ou la, Eli? Madam la nepli, pena nanye mem. Aster, dan tigit lafarinn la, to pe rod gato, to trouve? Li finn obeir, li finn obeir. Mo frer, mo ser, mo ti bizin explik sa enn tipe plis an detay, me ou kapav lir li lakaz, dan ou lakaz, nou trouve ki Bondie azir. Lafarinn pa diminie ditou. Delwil pa diminie ditou. Kifer? Parski sa madam la, dan sa moman de faminn, nou kapav dir, pena nanye, li ti met konfians lor seki om de Die ti pe dir. Eski zot la mem? Li ti gard li dan le kalm. Pep di Segner, met konfians dan Bondie. Mo ti a kontan ki ou kontign ekout sa mesaz la plizier fwa. Gard le kalm e konfians dan Bondie, li pou to lafors. Amen. Met ou lame dan ou leker. Nou dir, Papa Selest, dan le nom de Jésus, mo finn konpran par to parol ki le kalm e lakonfians, se mo lafors. Mo pa pou inkiete, mo pa pou dekouraze, mo pa pou abandone. Non, Segner, mo met mo konfians lor to parol, pe inport seki mo pe fer fas, mo pou sorti plis ki vinker. Lamaladi, li pena okenn pouvwar o nom de Jésus. Mo sorti dan sa leta la, mo vinn ver Zezi. E mo resevwar seki Bondie ena pou mwa. Pardonn mwa si mo finn doute. Pardonn mwa si mo finn inkiete. Me Segner, mo met mo konfians lor to parol. Amen. Amen. Mo krwar ou finn konpran laparol de Die. Mo pou demann ou, avan ki nou pou termine, nou pou sant enn san, sa san la, sante de tou leker. Mo remersie ou pou moman avek nou. E mo pou demann ou, si ou enn nouvo, nouvel, ou kapav kontakte nou, nou pou ed ou dan lapriyer. Die beni zot, lafami de Die. Ena enn somey ki dou e pezib o nom de Zezi. Amen. Mersi, Zezi. Aleluya. Mem si lamer la vinn pli move, mo napa per, parski Zezi fidel. Mem si divan la soufle pli for, mo napa per, parski Zezi fidel. Mem si lamer la vinn pli move, mo napa per, parski Zezi fidel. Mem si divan la soufle pli for, mo napa per, parski Zezi fidel. Zezi, to fidel, to pa'nn les mwa, Malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir. Zezi, Zezi, to fidel, to pa'nn deles mwa. Malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir. Malgre sirkonstans, mo fer twa konfians, mo kone to pe azir.